Kukuha na kayo plastic. Kukuha kayo. Hindi pa nga hinog. Kukunti pa yung hinog, sir. Na, marami no nag-picking kahapon. Naunahan tayo. Tama. Pero matamis naman po siya pag yung hinog na. Kahit yung mapula-pula pa lang. Pwede po ba na